Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче лавккари хаксем выляни никама та тӗлӗнтермест. Лару-тӑрӑва патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫирӗп сӑнаса тӑни пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах суту-илӳ вырӑнӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян лавкка сентрисенче мӗн тӗрлӗ тавар ҫук пуль, куҫ-пуҫ алчӑрса каять. Таҫтан кӳрсе килнӗ пирӗн тӑрӑхра ӳсмен улма-ҫырларан пуҫласа кӑмӑска пуснӑ чӑкӑт таранах. Туянма пурне те пулать, енчӗкре укҫа ҫеҫ пултӑр. Аш, кӗрпе, тӑпӑрчӑ, тип ҫу, ҫӗр улми, кишӗр, купӑста тата ытти те. Пурӑнма кирлӗ карҫинккана пурӗ 40 тӗслӗ тавар кӗрет. Хула администрацийӗ хаксем улшӑннине яланах пӑхса тӑрать. Ҫакӑн пек ӗҫе кашни эрнере 15 лавккара 40 тӗрлӗ социаллӑ апат-ҫимӗҫ хаксемпе ирттерет. Иртнӗ ҫул пурӗ 50 тӗрӗслев пулнӑ. Ҫапла, пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӑмарта 30%, сахӑр 36% хакланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах сӗт, хуратул, хӑйма йӳнелнӗ. Республикӑра пурӑнакансен шухӑшӗсем ку тӗлӗшпе расна. Пӗрисем хаксем ӳснине туйсах каймастпӑр теҫҫӗ, теприсем вара йӳнӗрех тавар шыраса пасара е пысӑк лавккасене ҫӳренине пӗлтереҫҫӗ. Хаксем хакланса карӗҫ. Эпир пенси иличченех. Вот. Ҫӑкӑр та хакланса карӗ, сӗт-ҫу та хакланса карӗ. Тепӗр чухне пасара та кайӑпӑр, ӑҫта йӳнӗрех ҫавӑнта. Хаксен лару-тӑрӑвӗ тивӗҫтермест пулсан кун пирки кашниех пӗлтерме пултарать. Хӗрӳ лини телефонӗ 23 50 57. Комисси ӗҫченӗсем кашни шӑнкӑрава шута илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.